ayŏng adơi met wa kơ mơthôn, mơbưp tui ayŏng adơi kơmơi. Sui laih mơ̆ mơbưp ayŏng adơi. Sa hrơi anai, jing hrơi tơjuh. Lơ tơjuh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Blan 12, tơlơi thŭn sô keo, thŭn mlâo čang truh yơh. Ơi Adai dŏ ƀing abih bang, đa sang krư̆ mơnă, đa ayŏng adơi dŏ mơnai pơdih, đa tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, tơlơi lông lăng, brơi Ơi Adai dŏ ƀing, brơi mơgang, brơi thâo krăl, brơi ta thâo kơjăp. Đăm lĕ tơlơi plư, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng ôh. Abih bang anŭn ta ƀuh laih. Yua kơ anŭn ta đuaĭ, lui amĭ, lui ama, lui pơ̆k sang, đa lui mŏ ană. Đa anŭn lui lŏn ala, lui ôn nô, đuaĭ abih sang anŏ, yua kơ hlơi, mơ̆ng Yuan klin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ mơbưp tui ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ čang brui, mblang, Yuan lĕ bình luận, mơ̆ lĕ mblang, mơ̆ čang brui mơdah đĭ. Tơlơi djŏ, ayŏng adơi ta čih lui, lĕ bình luận lui, chia sẻ lui, tơlơi ƀu djŏ, ayŏng adơi ta pap ñai brơi kơ tui ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ čang brui đĭ, mơdah đĭ. Mơ̆ng kơ yua anŭn, tui yơh kâo, ñu anŭn mơ̆ hơtŏm sang anŏ, lui lŏn ala, lui ôn nô, lui pơ̆k sang. Pơ kơ pô, lui mŏ ană, lui lŏn ala, lui amĭ ama, lui ơi yă, lui kơnung djuai. Anai yơh ta tui đuaĭ truh mơnai anai ngă. Mơdah đĭ, mơthơr đĭ. Mơthơr anai ta kăn thâo mơ̆ lĕ. Kơ arăng tơlơi anai bruă tơlơi adih yơh, ta lĕ kơ Yuan mơ̆, mă lŏn ala, lŏn hmai ayŭ ta, čăm piêng krư̆, ayŏng adơi met wa ta đaŏ Ơi Adai. Ta đaŏ Ơi Adai anai ñu đaŏ Mi, đaŏ Prăng, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ta tui tuah ƀing tui kơhnâo, čang kơ pơđing brơi, čang kơ ñu mơkra brơi, čang kơ phat brơi đĭ. Dua tlâo mơ̆ kơ đuaĭ hrơi čar Thái anai, Thái lĕ. Mơ̆ kơ đuaĭ hrơi anai, mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ soh, bất hợp pháp. Yuan ƀơi lĕ bất hợp pháp, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ ñu thâo lĕ bất hợp pháp. Tơdah mơ̆ ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta mơ̆ krư̆ ta, čăm piêng ta. Ñu thâo lĕ ñu lĕ ñu hrăm luật. Tơdah mơ̆ ñu lĕ kơ ta bất hợp pháp, ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta, ñu čăm piêng krư̆ kơđăl ta bất hợp pháp, ih ƀiă brơi kơ anŭn kơ ƀôn sang ta, kơ ayŏng adơi ta ƀuh klă. Tơlơi Yuan lĕ kơ ta bất hợp pháp, ta thâo lĕ ta bất hợp pháp, ta đuaĭ lŏn ala arăng, arăng dưi mă krư̆ ta. Mă ta ñai muh ta. Yua kơ ta đuaĭ lŏn ala pơ̆k sang ƀing tơ. Pơ Yuan dŏ lŏn ala lŏn hmai ayŭ ta. Lĕ anŭn mă krư̆, mă čăm, mă piêng, mă lŏn ala ta. Ñu kơ xâm lược xâm lăng, mă pơdjai abih rŏm nong, kơ mơtâo ta. Lĕ anŭn dơ̆ng, ñu lĕ kơ ta tuyên truyền chống đối nhà nước. Anai tơlơi ih ƀing ih ƀiă brơi kơ ƀôn sang ta tơ ta tui đuaĭ mơnai, ñu lĕ kơ ta bất hợp pháp, ih ƀiă brơi kơ bất hợp pháp, hiam ñu lĕ. Ñu mă lŏn ala ta. Anŭn kâo lŏm kơ abih bang ayŏng adơi met wa khua mơthôn. Anŭn mơ̆ng sui laih jing kâo mơ̆ rai laih ngui mơ̆ng sang ayŏng tha, laih nao mơ̆ng đĭ tơlơi video mơ̆ng Jrai New Free. Anŭn yơh jing truh klăm anai, jing klăm tơjuh. Anŭn yơh bưp tơ ayŏng adơi kơmơi, laih nao. Anai jing Jrai kơ Krông Pa. Krông Pa. Pơ anai Jrai Gia Lai. Anŭn yơh jing ñu hiăp ñu mơthê, laih kâo hiăp kâo mơthê. Phara tơlơi hiăp ta. Anŭn yơh abih bang ƀing ta mơ̆ sa tơlơi anŭn. Jing hiư̆m pă lĕ abih bang ană ƀôn sang ta, ta thâo hluh mơ̆. Anŭn yơh tơlơi bruă anŭn tui hăng kâo ƀuh, hrup ta lĕ ta hluh tơ anai. Yua kơ lĕ sang ta pô ta ƀu dưi ngă. Yua kơ lĕ lŏn ta pô ta ƀu dưi kuan ôh. Yua lĕ ngă lĕ. Anŭn yơh tơlơi sĭ grô, tơlơi trôm čan, lĕ hiư̆m pă ñu ngă. Anŭn yơh yua hơget, hrup ñu lĕ anŭn. Jrai ta mluk. Ñu lĕ ƀu thâo sĭ mia, lĕ ƀu thâo trôm čan, lĕ ƀu thâo sĭ bruă, anŭn yơh ƀing gih tơ hĭ anŭn. Yua piăng ƀai, tui hĭ ƀuh, tui hĭ kơ ƀuh tơ anai. Yuan ñu dŏ gah rơngiao, Jrai dŏ mơ̆ng lăm, samơ̆ tơlơi git gai lĕ Yuan ñu git gai. Djŏp bruă, anet bruă prŏng ta khŏm tui ñu. Ta hrup ta sĭ mia anŭn, laih anŭn ta tui tong. Ta sĭ mơ̆, tơdah anŭn ta sĭ ta pô anŭn hrup ñu anai ta pô, ñu mơthê. Pơ anai lĕ ta tui tong, pô hrup lĕ grañ, pô mă anŭn pô grañ ƀơ̆ng lu. Anai jing ană Jrai mơta ră anai. Truh ră anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ tơ ană Jrai pah prŏng đung yua, đuaĭ yua, djăp djă anai, laih dŏ anai čar Thái Lan, arăng pia bất hợp pháp lĕ. Anai ñu hmâo hla mơar lĕ. Yua pia mơ̆ pă lĕ. Anai jing tơlơi tự do, laih tơlơi rơnŭk rơnua kơ ană Jrai ta ƀu hmâo. Tơlơi ñu pia lĕ tơlơi tự do, tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, tự do báo chí, samơ̆ mơ̆ng pah hiăp đôč. Anŭn lĕ ayŏng adơi. Anai ih ngă hrup hăng anŭn kâo dŏ pơ sang dih. Sui. Dua klâo čô ta pioh pơ sang ta ñu lĕ ta dưi ngă phản động yơh. Anŭn lĕ, anŭn ñu lĕ tôn giáo, ñu lĕ ƀing ih lợi dụng tôn giáo đôč. Samơ̆ ta ngă tơlơi tơpă ñu lĕ ta lợi dụng tôn giáo. Pô ñu tơ̆ng ngă hiư̆m pă lĕ. Ñu tơ̆ng mă lợi dụng tôn giáo tơ̆ng ñu gŭ tŏ blang kơ ta. Yua pơmĭn lĕ. Yua hơget. Yua hơget ñu pơgang kơ ta, ta ngă tơlơi đaŏ mơ̆ rơsa. Mrô dua dơ̆ng ta kiăng kơ hmâo tơlơi công bằng. Anŭn yua hơget ñu pơgang. Tui hă. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tơdah met wa, tơlơi anai. Tơlơi anai lĕ ta ƀuh rơđah yơh. Tơlơi tôn giáo ñu lĕ, ñu lĕ tôn giáo. Tơlơi jơnum, tơlơi đaŏ anai. Mơ̆ng tring kâo anŭn lĕ, kâo lĕ, kâo ka ƀu nao ƀơi tring ih anŭn. Ta lĕ sa anăk čơreh ƀai, anăk Đêga ta yơh, anăk čư̆ seng ta yơh, anăk mơ̆ng pơñar ta yơh. Tơlơi Yuan lĕ, ta đưm đă ră hlâo kơ tự do mơak yơh ta. Dua tlâo ta ñu nao ta anai ngă lĕ. Ta thâo, ta mơnuih tự do, ta brơi ñu tŭk lŏn ala ta. Yua kơ ta mơnuih thâo khăp, thâo čang anŭn, tơlơi tơpă anŭn. Čang kơ mâo pô lĕ pô anai, pô dih, mâo pô kah anăm phe djoi, mâo čere. Lĕ wĭt anai lĕ dŏ ta mâo Yuan anai thâo čere. Mâo đưm đă ră hlâo mâo ơi yă ta dih hlâo tơ mâo thâo čere. Tơ thâo mâo tơlơi hợp bát hợp pháp. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ. Ih đaŏ Ơi Adai ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ anai. Tuyên truyền ñu lĕ anai. Hlơi lĕ anai lĕ. Yuan lĕ anai tơ ƀôn sang. Tơlơi chống nhà nước ih tŭk pơ Hà Nội dih hă, ih chống nhà nước hă. Ih tŭk pơ Sài Gòn dih hă. Tơmâo, ih lŏn ala ih, pơk sang ih, tăk ma ih, mơnuih ƀôn sang ih, anăk čơreh ƀai ih, mơnuih pơ̆ng pơñar ih. Tơmâo ih tơlơi ƀing chống nhà nước, ƀing phă, rŏ čere đoàn kết anŭn. Tơlơi anăk djoi ta, anăk čơreh ƀai ta, anăk čư̆ seng ta, nao ƀơi Hà Nội dih. Ñu hlăk họp, ƀôdah ñu hơi hlăk. Nao ƀơi anai ƀơi dih anŭn, ta nao pơrŭng, nao pơrai. Nao tuông ƀơi xã ƀơi huyện ñu. Anŭn čere anŭn. Pơ anai ñu lĕ, ñu plơi hmua ih djuh ta. Ñu lĕ ta tuyên truyền, lĕ ta chống đối, lĕ ta khủng bố. Ih pơmĭn lăng. Ñu pơlač, ñu pơlač hĭ. Tơlơi ñu ngă, tơlơi gơm, pơdjai anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ñu pơgơm lĕ anŭn, ñu pơlăm hĭ anŭn kơ, ñu lĕ anăk, lĕ ta soh. Ñu čang pơdjai pơrai, ƀing ta đơ anŏ ta thâo lĕ, đơ anŏ ta thâo ƀuh anŭn. Ñu pĕ lĕ ƀing anăk plơi pla ƀôn sang ta ƀu thâo anŭn. Ñu lĕ, ñu mă ƀing ƀu thâo anŭn yơh. Ñu khĭt kơ tơm čang kră ƀôn sang ih krao, ñu čang pơdjai anăk plơi pla ih pơdjai. Ñu čang anai ƀu hmâo tih, ñu ƀu brơi anăk plơi pla ih, ƀuh ñu ngă anăk plơi pla ƀôn sang mơi anai. Ñu tao anăm ƀing bảo vệ rừng anai ñu lĕ, ŏng brơi ƀu brơi hŏ. Ŏng djă ƀing sŏ anai kơ đam ƀing brơi hŏ, ƀôn sang ŏng ngă mă ih ƀuh. Tui, anŭn črĕ keo. Ñu hơi anai ngă pran lĕ. Črĕ keo đet keo prŏng tơm čuh lŏ hŏt anai ñu hơi. Čuh anŏ lŏ ngă hơdiăng anai ñu hơi. Ih ƀuh yơh. Hlơi ngă, hlơi črĕ. Ih ƀuh đưm đă ră hlâo ih pham kơ tao, ih sŭk mčoh yơh. Ih črĕ em keo yơh. Ñu mă keo mtao tơ anai ngă lĕ. Xuất khẩu čar anai, anai čar dih. Pơ ƀôn sang ta čơ pĕ dua anai ñu lĕ. Phă rưng, ih ƀuh mă hĭ thiê, mă hĭ ƀôn sang, phak hĭ, mă hĭ prăk. Pơ anŭn yơh ñu lĕ, pơ anăk čơreh ƀai ta lĕ ñu lĕ ngu ñu lĕ. Pih pang anŭn. Ta ƀu djơ̆ ngu, ta mă hrăm tơlơi tơm dơ̆ tơm khăp kơ mơnuih, khăp kơ ƀôn sang, khăp kơ pô anŭn tŭ, anŭn tŭ. Čere anŭn mơ̆ng Yuan lĕ thâo lĕ čere lĕ. Ta tơmâo tơm čere, ih mơ̆n ih Yuan čere ta đưm lŏm thâo pô lĕ čere. Yuan lĕ čere anai lĕ. Ih mơ̆n čere ta lĕ čere. Ih mơ̆n čere ta lĕ pơmkah đưm đă lĕ tơmâo lĕ. Tơlơi gum gôp čere ta lĕ. Tơlơi gum djru, ta čere ta lĕ. Thâo anai čuă hrĕ, tliăng anai hrĕ. Tơdah tơlơi djai brŭ, tơlơi kơnăp mơñai. Thâo kĕnh ba, thâo djru ba, anŭn kơ ƀuh čere ta đưm đă. Tơ mơi rai Yuan, Yuan lĕ čere, phă roi, chống đối, khủng bố. Ih ƀuh lĕ, Yuan lĕ lĕ. Čere ta mâo tơm lĕ lĕ. Tơ khủng bố anai čere anŭn ƀơi Hà Nội Sài Gòn tơ gah yơh. Anŭn ƀing čere. Kơ ƀuh. Tơ tơ ih ƀuh anŭn ih brăng brơi ƀôn sang ta. Pơ hĭ anai tơ, pơ lĕ čere ta đưm lŏ, anai lĕ, ngă mă 20 xã ñu lĕ hă, ngày 11 tháng 6 ñu lĕ kơ anŭn. Kơ čere ta anăk čere ƀai ñu lĕ khủng bố. Pơ hĭ anai ñu pŏk ih mơ̆ djai hơbâo hơbăn anai, ih pơmĭn ih ƀing luan anăk ƀôn sang. Djai wơ̆t ôn, wơ̆t mơnŭ, wơ̆t lơmô, kơbao, wơ̆t ƀôn sang, wơ̆t dê kơtar, wơ̆t pơk sang ih čroh anŭn anai lĕ. Ñu anŭn, ƀôn. Bơni lu. Anŭn, anŭn tơ anai. Hrup hăng anŭn, ñu kơ keo, hă? Ơ lah. Ñu kơ keo, ñu phă keo, ñu lĕ čere phă lĕ. Ơ lah. Pơ ñu, anŭn ngă lĕ ia, ngă djŏp mta, lĕ ñu lĕ čere ngă hĭ. Ơ lah. Sa dơ̆ng, hrup hăng anŭn yua ma túy hă anai, ană čere ta hă anai lu snăk. Hiam lah. Biă mơ̆ lĕ. Ñu ba hloh lĕ. Hiam lah. Ñu čut brơi jing anai čere ta gui rong. Ơ lah. Pô ñu pơngă, ñu pơba brơi kơ lĕ ta, pô čere ngă soh. Hiam lah. Anai jing ñu ta abih pơlăm abih yơh pơ čere. Ơ lah. Jing Yuan ñu čang pơlăm yơh. Ñu. Anai ñu pơlăm abih yơh, jing ñu hiam sel. Pơ ñu, ñu pơngă. Ơ lah. Ta ƀu thâo. Anai jing čere ta tơnap gleh yơh anai. Hlơi thâo ƀuh glan anŭn, jing lĕ ñu hăng ta lĕ ñu thâo hluh yơh. Hlơi ƀu ƀuh glan anŭn, jing rơngiă yơh ta. Yơh, yơh. Anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi. Laih anŭn ta kiăng kơ ră gleh lu mơ̆n. Yua tơlơi anŭn mơ̆ng ta biă, laih jing abih laih. Anŭn kâo kơkuh bơni kơ met wa, tơ̆ mơ̆, tơ̆ glang. Kâo tơlơi pap ñai tơdah ƀu djơ̆. Bơni adơi.